Ja tere jälle vaatama. Panen uue video käima ning Audi oma tavapärasel positsioonil tõstubki peal ja tänase video plaaniks on siis jälile saada ühele probleemile, mis on Audi kiusanud päris pikka aega. Aga nüüd eelmise video lõpetasime sellega, et rool sai paika. Olen nüüd Audiga tegelikult teilinud siin 3-4 päeva vahepeal, tegelikult mitu nädalat on juba möödas. Aga rool on väga super, labad ilusti töötavad. Sain ka selle teise laba uue, toimib ilusti, kõik on fine ja see projekt on success ja näeb ka väga okei selle interioriga välja, et kogu see rooli ja kogu see sisu välimus sobib väga hästi kokku ja mina olen rahul ning rohkem midagi siin muutma ei hakka, et toimib. Aga nüüd tänase video juurde, siis praegu on meil käes aprilli lõpp, esimese võistluseni on meil omajagu aega, aga tegelikult alates juba eelmisest aastast või isegi juba üle-eelmisest aastast, tegelikult eelmine aasta siis see probleem süvenes, oli meil siis geneka laadimise, geneka rihma probleem. Et nüüd videoväliselt tegelikult pärast seda, kui me rooliprojekti lõpetasime, sain jälile siuksele asjale, et kasutasime siis geneka rihmana täitsa tavalist rihma. Aga nagu te näete, siis meil siin ühtegi pingutit ei ole ja rihm jookseb siis otse harmoonilise balansseerija ehk siis damperi ja geneka vahel. Niimoodi otse jookseb, mitte ühtegi rulli, mitte midagi ei ole. Siin all on üks rull, mida me katsetasime, aga see kuidagi meil see katsetus välja ei tulnud niimoodi, et see ikkagi hakkas maha viskama jama oli ja ei toiminud. Aga ühesõnaga tagasi selle rihma juurde, et siin kasutasime kõige tavalisemat õige mõõduga rihma, vahepeal proovisime ka 5-soonelist ja eelmise aasta lõpust siis see 5-sooneline rihm tegelikult jäi siia nii-öelda toimima, et enam rohkem seda maha ei visanud. Lisaks saime ka siis selle geneka kronsteini tugevdatud, et see tahtis ka meil läbi painuda, et sellega enam probleeme ei ole. Aga lugesin siis natukene internetist ja konsulteerisin erinevate spetsialistidega, kes natuke seda rihmamajandust teavad, et siis tegelikult sain teada, et sellise konfiguratsiooni juures, nagu meil seal on, et meil ei ole mitte ühtegi pingutit, vaherulli mitte midagi ei ole, siis tavaline rihm sellise olukorras tegelikult ei saagi töötada. Et ta hakkab siis korralikult käima geneka laagritele, damperile, igasuguse asjale hakkab valu tegema ja lõppkokkuvõttes see pole absoluutselt optimaalne lahendus, see rihm hakkab libisema ja nii edasi. Aga selle lahenduseks on olemas siukene nagu, ma ei oskagi öelda, siukene nagu siis pääsetee, et saab kasutada elastikrihma. Ehk siis see rihma pikkus tehasest on 831, aga kui spetsiaalselt tööriistadega see peale panna, siis see rihm mingil määral venib 848 pikkuse peale ja ta jääb siukene nagu väga mõnusalt elastne ja siukene, kuidas ma ütlen, siukene nagu läbipainduv. Ja sellist elastikrihma võib siis kasutada ilma pingutita konfiguratsioonis. Näiteks ka meie tiimibussil on täpselt samasugune konfiguratsioon elastikrihma, ühtegi pingutit ei ole ja jookseb otse siis mootori otsast seal damperi pealt. Aga mõtlesingi, et see on probleemi lahendus, panin rihma peale, läksin sõitma ja mingil põhjusel tuleb välja, et probleem on veel hullem. Et ta küll nüüd rihma maha ei viska, aga panen siia vahele väikese pildi logist, et mingil põhjusel ainukene konditsioon, kus genekas absoluutselt ei lae ja akupinge kukub sinna 8,5 voldi juurde, on siis, kui auto on korraliku boosti all. Et tegin siukesed loomkatsetused, et panin koha peal auto tiksuma, kõik võimalikud tarbijad järgi, panin 3. kütusepumba, panin ventika, panin roolivõimu, panin puhuri põhja, kaugtuled, kõik asjad. Pinge on täiesti stabiilne, alla 13,5 ei kuku. Proovisin niimoodi, et kõik need samad tarbijad olid taga, lasin mootori pöörde koha peal 7500 peale põhimõtteliselt piiraesse. Samamoodi genekas laeb, pole mitte mingit probleemi. Aga kui vaatame boosti all logi, nii-öelda kui siis autol on korralik jõud taga, kiirendame, siis täiesti lambist umbes 6500 pöörde peal on näha, et geneka laadimine koob täielikult ära või pinge kukub umbes 8,5 voldi peale ja muidugi selle suure voldi kukkumise peale enam kütusepumbad ei jõua piisavalt kütust toota. Näha on, et see hakkab lahjaks minema, kui lõpuks siis ajukaitse sekkub ja võtab mootori jõu ära, et see läheb juba liiga ohtlikuks, segu läheb liiga lahjaks ja on oht mootorile haiget teha. Lisaks siis kõigele muule kontrollisin üle ajumassid, igaks juhuks isegi mõtlesin, et okei, tegu on vana autoga, vana juhtmestikuga, et tõmbame siis ajule, koilidele, kõikidele muule tõmbame uued massid. Tõmbasin uued massid. Lisaks tegin ka siis väikese ümberühenduse, et see jahutusradika vent, see peaks võtma täispööretel umbes 35 amprit ja kui genekas on meil see 50 amprine hetkel
isegi tegin niimoodi, et kui põhjagaasiga umbes on üle 2,2 baari boost'i, siis tegelikult ventikad sisse ei lülita. Et tegin siis selle jahutusradika ventika juhitavaks läbi Maxecu ja tegin siis niisuguse väikest tabeli sinna, et kui Maxecu näeb sisselaske kollektoris 2,2-2,3 baari rõhku, siis tegelikult tuleb niisugune nagu fail safe ja jahutusradika ventikat sisse lülitada. Et kui mootoris on nii palju ülerõhku juba saavutatud, siis tõenäoliselt liigume me nii kiiresti, et see jahutusradika ventikas niikuinii mitte midagi ei muuda ja kohe, kui laseme gaasi lahti, siis jällegi aju lubab aktiveerida ja niipea, kui tuleb andurist signaal, siis ka jahutusradika ventikas aktiveerub. Ja isegi sellise konfiguratsiooni puhul, kui jahutusradika võtame mängust välja, tuled ei põle, ainult autoga kiirendame, siis ikkagi tekib mingisugune laadimisprobleem, et isegi kui kõikide nende pumpade, et isegi kui kõik need 3 kütusepumpa amperaažis kokku lüüa, siis tegelikult selles kenekas peaks olema rohkem ja küllalt, et kõik asjad siin autos ära toita. Aga millegipärast ikkagi see kenekas seda teha ei suuda. Ja ainukene variant, mis mul veel pähe tuli, on see, et kenekas ise on viga saanud. Me oleme siit on see keneka rihma, ma ei tea, miljon korda juba maha lennanud. Oleme kasutanud selle peale seda hüppavat rihma ja tõenäoliselt äkki see kenekas on siis saanud, ma ei tea, kas laagrid on läbi, harjad on läbi, mis iganes põrutada saanud. Ma ei kujuta ette. Aga põhimõtteliselt vana hea siis inglise keeles parts cannon, ehk siis teeme siis seda eesti keeles juppide kahurit, ehk siis täpselt viga ei tea, aga vahetame keneka välja. Ja mu see laua peal on olemas siis tegelikult üks täpselt samasugune kenekas, mida ma eelmine aasta kahtlustasin, et võib-olla see on katkine, et mingil põhjusel ka ei laadinud. Täpselt ei tea, seda tagasi ei pane, aga mul on ka siis auto algusaegadest OG vaata kindlasti mäletavad, kui me veel selle autoga sõitsime One Mile Challenge'it, siis auto algusaegadest on tegelikult peal olnud siin sellise koodiga 120 amprine generaator, mis peaks olema ka rohkem kui piisav kõikide asjade jaoks, mis siin sõidu ajal tarbivad. Ja proovime siis minna tagasi juurte juurde, toimiva variandi juurde, sest ma tean, et see kenekas on kindlasti korras. See hetk, kui ma ta maha võtsin, toimis. Ja proovime siis asendada siis selle nagu uuema tüübi 150 amprise keneka, et see peaks olema originaalis Audi C5 peal, mingisuguse V8 mootori peal ja proovime siis asendada sellega, mis me teame, et kunagi töötas. Nüüd, esimene asi, mida ma kohe näen, mida ma täpselt ei mäletangi, et siin on suurem ratas, ehk siis ma ei ole enam kindel, kas me seda elastikrihma nüüd siin selle pealt tööle saame. Ma väga loodan, et meil õnnestub ta ikkagi siia kuidagi peale pressida, sest et see rihm iseenesest venib päris palju. Aga pole enam kindel, et võib-olla peame siis ikkagi korraks tagasi minema mingisuguse vana rihma peale, et mul on ka siin erineva pikkusega erinevaid rihmasi saada, aga nagu näha oli, siis hetkel see rihmavahetus otseselt meie absoluutselt mitte midagi ei muutnud, ehk siis katsetan ära, vaatan, kas saan kuidagi midagi toimima. Ja nagu ikka, esimese asjana keneka vahetuseks, kuna meil on siin üks totakas väga pikk polt, seesama polt, kus siis see rullik läbi läheb, siis kõigepealt pean võtma selle jaoks vana hea interkuuleri eest ära. Aga see ongi hea võimalus näidata teile siis Audi uut interkuulerit, polegi videos veel näidanud, et raketi baasile viisin siis sellise tööülesande, et viisin siis ise ostsin custom Garretti poolt tehtud kärje ja ütlesin, et mahutage selle stange taha ära, niimoodi stanget ei peaks hakkama retsima ja tegelikult nad tegid väga super ilusa töö, et kohe kui võtame stange eest ära, siis näitan seda natuke lähemalt ja shout out raketi baasile. Ja interkuuler on tõesti nagu väga-väga hästi lahendatud. Et nagu ma ütlesin, et põhimõtteliselt minu kogu ülesande püstitus oligi raketi baasile see, et viisin neile Garretti kärje auto ja ütlesin, tehke valmis lahendus ja kõik sai väga-väga ideaalne. Aga okei, võtan stange eest ära ja siis vaatan täpsemalt. Paar mintsa mööda stange eest ära ja nüüd saame korra pilgu peale visata sellele ilutusele, mis on suur interkuuler, et asi on tõesti väga ilusti paigaldatud, fabrikeerisid ilusad kõrvad siia, et kui varasemalt siis vana interkuuler niimoodi siin siis toru küljes rippus, siis nüüd ilusti toetab pukside peale, mis kindlasti pukside eluajale on oluliselt kasulikum ja lisaks on ka üks lisakõrv, kuhu peale ta ilusti siit toetab, et see on tõesti väga tugevalt auto küljes ja mitte kuhugi siit ei liigu. Et väga-väga ilusti tehtud. Samuti interkuulide torud, et kuna see turbapoolne oli meil niisuguse väga probleemse nurga all ja kippus lahti tulema, siis raketibaas keevitas otse toru selle turbo külmakoja külge. Edasi tuleb tavapärane klamber, mis on kindlasti siia väga hea lahendus. Et leppisime kokku ja jätame mõlemale poole ka ühed silikoonid, ma juba ühe klambri keerasin silikoonil lahti, et siis seda vibratsiooni ja igasugust
läbivärisemist sinna interkuuleri poole vähendada. Ja kindlasti julgen soovitada raketibaasi tööd, et väga clean install ja olen super rahul. Aga nüüd tõmban ka selle eest ära, et päästa ligi siis meie Geneka businessile. Nii, tunnike toimetamist ja vana uus Genekas küljes. Õnneks sain kasutada seda sama rihma siis, et see elastik oli piisavalt elastne, et läks ilusti paika. Selle pingutuslati pealt jäi küll kõige tagumisse asendisse, aga rihm tundub käekatsudes täiesti okei. Poolpööret saab veel üsna kerge vaevaga ära teha, ehk siis tundub hea. Aga Geneka kaugus siis niipidi vaadates on natukene erinev, et kasutasin vana head nurgikut. Et peame küll jälgima, et see tämper on natukene paksem, aga panin ta siia peale niimoodi ja enam-vähem, vaata, kas ma saan siis kuidagi kaadrisse ka, et enam-vähem okeilt ta jookseb siin. Ja nüüd võiks nagu rihmatee ka okei olla. Et see põhiline Geneka Kronstein tohiks ploki küljes enam läbi painduda. See võiks ka okei olla ja ma arvan, et tegelikult saab nüüd hea. Põhiline on see, et Genekas siis laadima hakkab. Kui laadima hakkab, siis üldiselt võiks okei olla. Ehk siis panen uuesti Inteka ette, aga enne kui stange juurde jõuan, siis panen korra käima ja vaatan, mis nägu see Genekas seal teeb siis. Nii, Intekas ette pandud, poldid küljes, lõdvikud küljes. Võiks siis hea olla, ega midagi, proovime käima. Massi lüüdsin juba tagant sisse. Paneme tahvliga käima, siis näeme kohe, mis see aku pinge meil teeb. No, laadimine on igatahes olemas. 13.6, 13.7, 13.8. Tundub edukas projekt tulevad. Ma vaatan, kuidas see rihm ka seal käib. Mingisugust loperdamist nagu ma ei tea, minule tundub, et käib täitsa otse. Kõikide mõõdupuude järgi on ka hästi. Ega nüüd ei oska ju muud teha, kui lähen teen väikse proovisõidu ja siis vaatame, mis see tulemused on. Tundub, et siin videos igat lõiku alustan, et et mitu päeva on jälle möödas, aga tegelikult mitu päeva ongi jälle möödas ning ma mäletan, et viimase klipi me lõpetasime sellega, et Genekas oli viltu, aga möllasin ja lõpuks oli siis tulemus selline, et proovin käega näidata, et see polt, mis on siis siin rihmapoolne polt, sinna nii-öelda selle siis Kronsteini ja ploki vahele sai umbes 0,6 mm seivi pandud ja Genekas jookseb nüüd täiesti otse. Hetkel on küll peal veel viigesuunaline rihm, sest väikene hirm oli sees, et äkki dünopäeva vastu ei pea. Aga pidas ilusti vastu ja tegelikult numbrid, mis dünost tulid, nagu need klippides nägite, olid päris head, et siis umbes 550 kilovatti rattast ja düno, kus me käisime, on siis Tehnika Kõrgkooli düno, aga see on tegelikult aga laialt levinud fakt, et Tehnika Kõrgkooli düno on väga pessimistlikuna numbritega, sellepärast et õhu liikumist seal väga pole ja lisaks düno kalibeering ja kõik muu on pigem väga konservatiivsed numbrid. Ehk siis reaalsuses võib siin olla rohkem, aga tegelikult need lõppnumbrid mind ei huvitanudki, sest põhieesmärk oli võrrelda selle aasta jõunumbrid eelmise aasta omadega ja kui mõõdupink on sama ja tegelikult graafikus me nägime, et siis praegu dünos käidud numbrid on põhimõtteliselt täpselt samad, mis oli aasta aega tagasi mõõdetuna
Ehk me teame, et mootor, ülekanne, kõik on tegelikult väga heas korras ja mitte mingisugust probleemi ei ole. Ning Geneka probleemi lahenduseks võtsin ette ka siin väikse dünologi. Ja siin on ilusti näha, et kui me vaatame seda battery voltage graafikut siit, siis okei, et ta lainetab, et ta kindlasti võiks olla palju sujuvam, aga enam mingisugust pulli, et vahepeal kukuks umbes 8 voldi peale, enam me ei näe. Ehk siis tegelikult ei oskagi kuidagi seda kokku võtta, et kas asi oli selles, et vana Genekas oli katki, ta ei kannatanud pööret, rihm libises, ma ei kujuta ette, mis muid asju seal veel võis olla, aga igatahes see vana Genekas, mis meil oli siin 3 või 4 aastat tagasi peal, see 120 amprine, tundub, et toimib, mingisugust akupingi kadu enam ei ole, pumbad toimivad, kõik on hästi. Aga üks jätku ülesanne, siis mis veel dünos välja tuli, et vahepeal kütusesüsteem, mille peale käest kaotab natukene rõhku, et tegelikult ta peaks jälgima seda sisselaske rõhu graafikut 1:1, aga siin on näha, et siin mingitel hetkedel tegelikult see kukub päris mõnusalt allapoole. Et näiteks sellises kohas ta kindlasti allapoole kukkuda ei tohiks, et tuleb suvalistel hetkel tulevad sellised 1-2-paarised kukkumised, mis pihustitele kindlasti hästi ei mõju. Ehk siis peame oma kütusesüsteemi üle vaatama, et võtame korra põhipaagi lahti, vaatame, mis seal sees toimub, vahetame kütusefiltrid ära ja kontrollime kõik üle, et ega kuskilt õhku ega muud mingisugust asja vahele ei saa. Et paar mõtet juba on, aga ma arvan, et sellest juba räägime järgmises videos. Ja lisaks seda asja ka nüüd ei filminud, aga räägin kähku ära, et kaamera väliselt võtsin vastu otsuse olemasolev kast Audi all ära vahetada, sest meil tegelikult oli üks varukast olemas, sest et nüüd olen selle Audiga siin nädal aega kokku umbes igapäevaselt sõitnud ja mingisugustel hetkedel oli kuulda, et kastist tuleb sükest metallilist heli, nagu oli siis, kui me panime esimest korda 8 HP-ga auto käima ja meil oli kastis liiga vähe õli, ehk sükene metalliline hõõrumine või sükene, ma ei oskagi öelda, sükene kraapimine või väga kahtsed hääled olid. Nad tulid, läksid, aga otsustasin, et ei hakka riski võtma ning pigem vahetan varukasti kohe alla ära, sellepärast, et kui see peaks võistlustel katki minema ja sellepärast mingisugune võistlus luhta läheb, on veel halvem. Aga nagu me mäletame, siis siin garaažis seda 8 HP-d vahetada on üks paras piin, aga leidsin siis tuttava kaudu ühe väga sõbraliku motospordi huvilise, kes võttis mind lahkesti oma garaažis vastu. Sain kasutada 2 poolst tõstukit, kõiki tema tööriistu, lisaks kasti tõstukit, kõik asjad, mis vähegi vaja oli ja töö sai tehtud ning tegelikult nüüd on kõik suurepärases korras ja varukast toimetab väga hästi. Ehk siis mootor, kast, differ, kõik on tegelikult võistlusteks valmis. Ja ega muidugi hooaega me ilma varuta ei tee, ehk siis Enaco partsist juba varukast on tulemas. Ehk siis nagu ikka, hoiame ühte varukasti alati garaažis omal alles, et juhuks kui peaks midagi juhtuma, siis igaks juhuks on meil järgmine varukast ka veel olemas. Aga tulevikus kindlasti mõtleme ka selle 8 HP tugevamaks ehitamise peale, aga lihtsalt siiamaani pole jõudnud sellega tegeleda, sest et igasugused muud mured on korralikult kummitanud. Ja kurtsin siis vestluse sees ka oma muret, et Karli poolt disainitud see õhuvõtt tuli, mis meil siin ees on võistluste ajal, on juba väga rabedaks muutunud. Siis Ingvar ütles, et hold my beer, ajas oma printeri kuumaks ning lasi meile uue tüki korralikult välja. Et siin oli siis see üks kõrv, mis tema printimisalasse ei mahtunud ja siit ta liitis siis pärast printimist asja uuesti kokku. Siin sees on ka väikesed metallitükikesed, ehk siis see kõrv ei lähe kuhugi ja ka tegelikult materjal on natukene õigem, natukene painduvam plastik ja tegelikult lõpptulemus on väga-väga ilus. Karl natukene uuendas ka disaini, et siia alla tulevad siis metallist kandilised mutrid, mis saaks siia niimoodi pessasse lükata ja need kruvid, mis siit pealt tulevad, saab siis siin metallmutri sisse keerata, et need ülemised kõrvad ka vastu peaksid. Et eelmine kord oli põhiline probleem, et need kõrvad tahtis ära murduda või siis nagu see kruvipinge, mis siia pea tuleb, tahtis hakata neid ära vähendama küljekst. Aga jällegi väga ilus uus tükk külge ja kuna me dünos tõestasime, et mitte mingit vahet ei ole, kas mul filter on küljes või filtrit ei ole küljes, siis enam võistluste ajaks põhimõtteliselt nii, nagu see filter on, nii ta siia külge jääb ja sellest tulest siis suuname ainult külma õhku otse filtrisse ja see on täiesti piisav, et sisselaske tembid alla hoida. Ning lisaks, kuna meil on uus interkuuler, meil on lisaks ka vesimeta pritse, ehk siis enam meil sisselaske tembiga mitte mingisugust mure ei tule.
aga nüüd vist ongi väga palju jutustamist olnud, et tööd väga palju pole filmimist. Loodan, et siis vaatajad pettunud ei ole, et pigem on see minu väike monoloog olnud, nagu meil see viimasel ajal need videod on. Aga need on siuksed Audi probleemid, mis vajasid lahendamist ja nüüd on paar probleemi enne hooaega oleks veel vaja ära lahendada. Aga vahepeal on mul tulemas siin puhkus, siis autoga ei tegele ja kui tulen puhkuselt tagasi, siis tegelikult meil on umbes veel 2-3 nädalat esimese testipäevani Kiltsil. Ehk siis hõikan ka videos välja, et 7. juunil Kiltsi lennuväljal toimub testipäev, kus siis tehakse 400 meetrit rajapreppi, kohal on pääste ja nii-öelda täis võistlusformaadis asi toimub ja testima vaadatud absoluutselt kõik autod, tsiklid, mis iganes sõidukid, muidu kiirendus sõidavad. Ehk siis võistlejad saavad uue korraldaja poolt nii-öelda täis võistlusformaati testida. Aga mis me ikka rohkem jutustame? Ma arvan, et tõmban siin videole joone alla, nagu ikka, like, subscribe, jätka alla kommentaar, mis meeldis, mis ei meeldinud ja näeme juba jälle järgmises videos. Tšau!